Pastinya kami bertiga hari ini dapat benar-benar merasai pesta demokrasi yang sebenar. Kalau nak dikatakan pesta demokrasi, pesta rakyat, di sinilah tempatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, sebagaimana yang kami sampaikan pada video kami sebelumnya, bahwa pelaksanaan pemilu Indonesia tahun 2024 menjadi trending topik di negara tetangga Malaysia. Banyak media berita televisi maupun saluran berita online di negara Malaysia menjadikan pemilihan umum Indonesia tahun 2024 sebagai topik berita yang hangat. Dan ada juga yang menjadikan segmen khusus dalam tayangannya. Setiap perkembangan pemilihan umum di Indonesia antara pagi, siang, sore maupun malam selalu menjadi hot issue yang seakan menutupi perkembangan politik dalam negeri. Dan juga tak sedikit media-media kenaman di negara tetangga mengirim langsung wartawannya meliputi proses pemilihan umum, baik yang terjadi di TPS di Malaysia maupun mengabarkan langsung perkembangan pemilu dari Indonesia, terutama di Jakarta. Saking banyaknya berita-berita tentang pemilihan umum Indonesia, ada beberapa postingan dari netizen negara tetangga yang merasa terusik dengan cuitannya yang dapat kami terjemahkan. Orang lain yang memilih, kenapa kita yang paling sibuk? Kemudian ada juga cuitan sepertinya bernada protes dan merasa aneh karena stasiun berita Malaysia banyak menyampaikan berita tentang pemilu Indonesia. Ya, dapat kita katakan, media-media di negara tetangga ini selain ingin menyaksikan langsung proses pemilu di tahun 2024, mereka pun juga ingin mengetahui siapa Presiden Indonesia terpilih untuk 5 tahun yang akan datang. Karena menurut mereka Indonesia penting bagi negaranya. Seperti apa yang telah dimaklumkan oleh KPU sendiri, yang mana masa ataupun tempoh bertenang akan berlangsung selama 3 hari sebelum menuju kepada tarikh pencoblosan ataupun tarikh hari pengundiannya 14 Februari saja. Tenang ataupun tidak, pastinya media sosial akan mendominasi kempen yang akan berlaku sebelum hari penyoblosan pada 14 Februari ini. Ini antara perkara-perkara penting untuk diteliti ataupun didekati, terutamanya oleh pengamal-pengamal media termasuk pemerhati politik seluruh dunia tentang pemilu 2024. Yang pastinya kami bertiga hari ini dapat benar-benar merasai pesta demokrasi yang sebenar. Kalau nak dikatakan pesta demokrasi, pesta rakyat, di sinilah tempatnya. Ada pidatonya, ada drama, ada muzik dandut sampai ke nasyid, tidak kurang juga dengan selawatnya. Semoga segalanya berjalan dengan lancar. Dan di sisi lain mereka juga menyoroti demokrasi Indonesia dari sudut pandang mereka. Di negara jiran kita Indonesia sedang berlangsung pemilihan atau pemilu. Mereka, rakyat Indonesia, pengundinya lebih 100 juta orang. Hari ini masyarakat antarabangsa melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang subur demokrasinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Mereka melihat bagaimana semua parti-parti yang bertanding, lebih daripada 10 parti yang bertanding di Indonesia, mereka diberikan hak sama rata dalam proses nak berkempen kepada rakyat, nak beri penerangan kepada rakyat. Semua calon-calon diberi ruang masuk dalam televisyen. Tak macam Malaysia, sekejap-sekejap Najib, sekejap-sekejap Rosmah, besok Najib balik, malamkan Rosmah balik, tak ada orang lain. Tapi di Indonesia, calon boleh saja menggunakan media elektronik, media cetak. Mereka juga boleh menggunakan kemudahan-kemudahan yang ada. Mereka boleh berjumpa rakyat, berkempen, menyatakan visi, menyatakan polisi mereka. Tidak seperti di Malaysia. Mereka tak buat projek-projek segera ni. Macam di Malaysia, dekat-dekat nak pilihan raya, apa yang keluar? Ini projek Barisan Nasional. Naikkan projek ni. Masjidnya dah rasmi lagi kali keempat. Panggil Menteri Besar rasmi.
Tapi ini tidak berlaku di Indonesia. Pemilu Indonesia merupakan salah satu pesta demokrasi terbesar di dunia. Dan karena sebuah pesta, maka pelaksanaannya disambut dan dilaksanakan dengan riang gembira. Sehingga ajang demokrasi ini merupakan milik seluruh rakyat Indonesia. Namun dalam proses pemilihan, hanya warga negara Indonesia yang mempunyai hak pilih yang terdaftar dan telah memenuhi syarat. Komen sikit tentang politik hari ni tapi politik antara bangsa. Tengok debat baru-baru ni. Jadi ini debat ketiga saya menyaksikan debat ini dalam TV. Dan saya buat video menerima tontonan lebih daripada 100,000 tontonan lah. Cuma nak share sikit komen komen yang ditulis ni lah. Politik matang, Indo debat di Malaysia asyik tepuk atap je. Tuan-tuan, jadi Malaysia mereka dalam sekarang ni daripada parti yang berbeza mereka ni. Ketiga-tiga ni, ada yang daripada parti PDI Megawati tu, ada yang daripada parti Nasional Demokrat Indonesia. Jadi mereka pun ada juga pertelingkahan. Tadi saya baru sembang dengan kawan saya, sahabat saya orang Indonesia, rakan semengajian saya. Jadi mereka pun ada juga pertelingkahan. Sekarang tambah-tambah sekarang ni dalam grup-grup WhatsApp, kumpulan dan sebagainya, pertelingkahan. Yang ni sokong Anies, yang ni sokong Pak Ganjar, kawan tu sokong Pak Prabowo. Tetapi mereka bergaduh masa pilihan raya sahaja. Jadi ni kawan saya cakap lah. Jadi ni sekarang ni bergaduh lah ni sehingga bulan Februari pemilihan. Tapi selepas keputusan telah dibuat, telah dipilih siapa yang menjadi presiden dan calon wakil presiden, selesai. Tak ada lagi dah politik-politik ni semua. Tak macam kita. Dah selesai daripada tahun 2022 bulan November dah selesai. Kerajaan dah terbentuk dah. Masih lagi kemelut politik ni tak berakhir. Masih duk bergaduh lagi. Masih duk dengar lagi. Mula-mula apa? Langkah London. Lepas tu langkah apakah pula? Sekarang ni langkah Dubai pula. Langkah demi langkah demi langkah. Kan? Tak habis-habis lagi. Patutnya dah habis selesai dah hari itu dah. Tak dengar dah langkah-langkah ni semua. Langkah ni akan dengar pada bulan November 2027. The next election. Ni baru dalam setahun lebih saja. Indonesia kalau pilih tu 5 tahun selesai. Politik tu dah habis dah. Masa untuk menjalankan tugas sebagai presiden dan wakil presiden. Membangunkan negara. Penyatuan semula. Politik Indonesia begitu stabil sampai hari ini. Pelabur asing masuk begitu hebat. Indonesia sekarang memacu ekonomi ke hadapan. Ini model politik baru. Yang dulunya kamu kalah, pembangkanglah sampai bila? Sehingga pilihan akan datang. Tapi Indonesia memulakan satu politik baru di rantau Asia Tenggara ini. Bagi Indonesia berbeda pilihan itu adalah hal yang biasa. Dan pasca pemilu nanti euforia politik biasanya mencair. Karena pembangunan bangsa dan negara tidak lagi berdasarkan identitas politik, tetapi berdasarkan demokrasi Pancasila yang harus terus dijalankan. Oke, demikian sekilas video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.